ɗum kon, haray hiɗen sanna karamokooɓe meɗen ɓen, haray Oustaz ko saɗi ko towlin ka plateau Évasion Guinée ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام. نحمده على نعمة الإيجاد، ونشكره على نعمة الإمداد. وله الشكر والحمد على نعمة الإرشاد. ونصلي ونسلم على أفضل البرية وخير الورى وسيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المجاهدين الكرام، وعلى آبائنا الأولين الذين أسسوا لنا الإسلام فينا، عليهم وعلى من تبعهم بإحسان رحمة الله تعالى. أما بعد، أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الأفاضل، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله. Wa aleykum assalam. Haray Cheikh Ibrahim, en attoray jarnugol Allahu tabaraka wa ta'ala haanaaɗo yetteede jarnee. O Alla neeminirɗo en woodingol en. E neema mawɗo woni woodineede. Tawde ɲande goo hari en woodaaka. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i en ka Qur'an: "هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا." Ni, ɗum ɗoo holli wonde Alla tigi lanndike en ɗoo lanndal o jiɓaaki ko woni nder ton kon. Ko fii haa waawen jottintinde fonnduuji men ɗin e ɓeydagol hoolagol mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. O wiiri yarli araari e dow neɗɗanke oo ɗoo dumunde nde anndanɗaa hoore maa hari o wonaali huunde jantaande. E ko laaɓi kon hari ari. E ko yewtoton fii boobo mooɗon on, ko gila ɲande o jibinaa, naa ado jibineede. Naa ado jibineede. Idan fii meɗen on fuɗɗii ka kodduriyee Allahu tabaraka wa ta'ala muuyugol tagugol en. Kono enen on fii meɗen on, senngo meɗen on, ko gila ka woodaɗen ɗon. Ko ɗum waɗi haray hiɗen yetta Alla e dow oo ɗoo neema woodineede. Ni'ma uula. Yetten Alla e dow neema ɗimmo, neema jarnee, neema waɗaneede, okkoreede, faggeede, holtineede, neeminireede aalaaji wallitorɗi. Sifa oo ɗoo télévision meɗen, Évasion Guinée. E ko wayi wa oo ɗoo, immorde e radioji e télévisionji wonɗi e maanaa ndaɗɗandi Islaam, ka Islaamu rewra yaltina hoore leydi men ndin. Ɗum ɗoo fof ko neemaaji, si en yettaali Alla e dow majji, Allahu tabaraka wa ta'ala kan o lannditoroyte ɗi. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i en: "ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." Refti on lannditoyte ka Allahu tabaraka wa ta'ala fii ɗii ɗoo neemaaji. E kadi maandaama ko ɓooyi wonde no Alla yettira neemaaji ɗin woo, ko non o ɓeydiri ɗi. Si tawii o dullanaama ka neemaaji makko, o ittay fiira e majji. Maa ɗum o waylita ɗi, o jaɓita ɗi kadi. Sabu o wi'i en: "وما بكم من نعمة فمن الله." Kala ko woni e mooɗon immorde e moƴƴere e neema, ɗum ko immorde Allahu tabaraka wa ta'ala. Joomiraaɓe gannde ɓe wi'i: "بشكر الله تدوم النعم، وبكفره تحول." Sabu yettugol Alla neemaaji ɗin no duumoo, sabu dullangol mo, Alla no waylita neemaaji ɗin. Ɗum non en jarnii Alla e dow ɗii neemaaji ko woni en okkorde, holtingol en, ɲammingol en, faggugol en, honnugol en, luɓugol en aalahoy ko ngurndan meɗen moƴƴira. En yettii Alla ndee ɗoo yettoore. En jarnii mo, en jonnitii mo yettoore e jaaroore e dow neema ɓurɗo mawnde e kala ko banii Aadama okkaa. Ɗum wi'etee ni'matul irshaad. Neema fewneede, neema jokkineede laawol diina, neema okkeede gomɗinal, okkee haqqil ko jogitoroo ngal ɗoo gomɗinal, okkee faamu ko on tigi ɓattoroo Allahu tabaraka wa ta'ala ka dewe makko. هذه نعمة عظيمة، بل هي العظمى. Oo ɗoo neema wurin ɓuri mawnde e neemaaji ɗin fof. Sabu neema arano on, si on tigi arii aduna, neema ɗimmo on Alla waɗanii mo, neema tammo on Alla fewniraali mo laawol Islaam, haray ko ɗum woni o heɓaali goɗɗum. Neema haray heɓaaki. Haray neema heɓaaki. Ko ɗum waɗi ɗen haani jarnude oo neema peewal. Ɓe jeli non peewal non alaa si wonaa ka Islaam. Ɗum haray yo fow anndu ɗum. Enen kan, Allahu tabaraka wa taala anndintinii en ɗum, o fiɓii ɗum ka ɓernde meɗen. O fiɓii ɗum ka nder fonndooji meɗen. Hiɗen anndi kala mo alaa Lislaam, ko ɗum wiyetee o alaa peewal. Sabu alaa peewal nafayngal mo ɓaawo mayde. Allahu tabaraka wa taala yewti en ɗum e Qur'an. O wi'i, "Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam." Ne? Kala mo Allahu tabaraka wa taala faalaa fewnude, o yanñanay fondu makko on oɗo Islam. Wano Sheikhu meɗen, yo Allah ɓeydan mo yurmeende, Sheikh Muhammadul Aminu Shingiti, rahimahullahu ta'ala, o maaki wonde, "Yashrah sadrahu lil islami, ay yaj'al sadrahu, qalbahu, maftuhan, wasi'an lil islami bi awamirihi wa nawahihi." Allah yanñay fondo makko ngon, ɓernde nden udditoo, Islaam on heɓa no naatira, naatida e yamirooje mun ɗen e haɗooje mun ɗen. Kala kon ko annduɗaa Islaam on yamiri, naata waaloo, ɓernde nden jaɓa, joom mun jaɓa, jebbiloo. Kala woo ko anndanɗaa hoore maa Islaam on haɗii ɗun kadi, naata ɓernde nden jaɓa, haɗitoo. Ko ɗun yashrah sadrahu lil Islam. Min toro Allahu tabaraka wa taala yo yanñan en fondooji men ɗin, Islaam on ɗowa en. Hara Cheikh Ibrahim, ɓaawo ɗun, hiɗen salmina, hiɗen tolna musiɓɓe meɗen heɗitiiɓe en, sutiiɓe en fewndo ɗoo e ooɗoo télévision meɗen mawɗo, Évasion Guinée. Haray hiɗen jarna ɓe, hiɗen tolna ɓe, hiɗen salna ɓe. Hiɗen toroo ɓe yo ɓe wonu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Toroɗen ɓe ɗun, toranoɗen ɓe ɗun Allah. Sabu mo heɗike yewtere, wonaa yo nanu ko wowlaa kon, bal ko yo ƴettu ko wowlaa kon ko tindini kon. Hiɗen jeli ahsanul qawli on, ko ma dalla ilayhi. Maanaa ko yewtere nden tindini kon, ko ɗun ɗaɓɓaa yaa ƴettu. Wonaa welugol ɗenngal wowloowo on, maa aynitangol mo paggi makko ɗin. Bal ko yaa ƴettu ko yewtere nden tindini kon. Idan fa mawdu'una, haray mawdu meɗen on ko al islam wal hayat, no maaken ɗon non. Islam on e ngurndan ɗan. E ɗun haray non en waaway yewtude toɓɓe nay e nder yewtere nden. Aranun ɗun anndintinen ko wi'etee Islam, ko raɓɓiɗi pot. Définition on, ta'riful Islam. Yewten fii tugaale Islaamu ɗen jowi e nder ko raɓɓiɗi. Ɓaawo ɗun aren e ahdafu sharia. Maanaa sharia Islaamu on, ko honɗun woni objectif makko on, but makko on? Faale sharia Islaamu on ko honɗun? Islaamu faalanaa en. Haa yimɓe ɓerɗe mun metti hannde, tawi fii oo ɗoo Islaamu no satta e maɓɓe. Anngal anndugol ko Islaamu on faalanaa ɗun. No ngelaade. Wo mo ɗuuɗi yi'ude mo finkaari, no gasa o haynoyo kadi mo karambolo doga. O ngelike. Idan, Islaamu on hannde faytindiraama, bi maanaa waande nden faytindiraama e eda mban. Ngelike. Eda mban haway, waande nden hawataa. Oo ɗoo Islaam naa diina hawayka. Oo ɗoo Islaamu naa diina bone. Oo ɗoo Islaamu ko diina ɓuttu. Oo ɗoo ko diinul karaama, ko diinu tatawwur, ko diina teddungal, ko diina ɓantal, ko diina yaarugol yeeso. Diina ka anndanɗaa hoore maa, ko yushmilu kulla shay'in. Diina kan no mofti piiji ɗin fof. Kala ko wi'etee les aspects scientifiques, Islaam no ƴetti ɗun. Ko wi'etee gannde suuɗiiɗe, gannde kaawakeeji. E ko wi'etee kon kadi mu'amalaat ɗi huuwondire ɗen kadi, Islaam no ƴetti ɗun. Idan kono ɗun en yewtoyay ɗun ka toɓɓere tammere fii ahdaful Islam. Objectif Islam on ko honɗun Islaamu faalanaa ndee ɗoo winndere, ko honɗun Islaam faalanaa ngoo ɗoo tageefo. E sakkitorooɗe yewtugol fii Nelaaɗo meɗen on Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi nukta al akhira, inchallahu, ka toɓɓere sakkitorde. Sabu hiɗen jeli nduu ɗoo lewru Rabiul Awwal, no wi'ee paran ɗimmuru ka meɗen. Nduu ɗoo lewru woni jibineede Annabiijo meɗen sallallahu alaihi wasallam e muuɗum. Naa fii haray yimɓe no ƴetti kadi piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, humondiraa e jibineede Nelaaɗo on, e teddule makko ɗen, e giggol makko ngol, e shari'a mo addi on, bakindiri e nduu ɗoo lewru. Kono kadi en anndu nduu ɗoo lewru ko lewru mawnudu. Ceerno meɗen wallifaniiɗo en Arjuzatul Mi'iya on, o raɓɓininani en e nder mayre, o maaki, "Mawliduhu fi ashiril fadili, Rabi'in al awwali amul fiili, lakinnaha al mashhuru isna sani ashrihi, fi yawmi al isnayni tulu'u fajrihi, wa wafaqa dhalika al 20 min Naysana, wa qablahu hiinu abihi hana." Maanaa o raɓɓini ɗun ɗoo gimɗol, jibineede makko hawri e nduu ɗoo lewru. O raɓɓiri kon ko ɲande 12 paran ɗimmuru, no wi'ee Rabiul Awwal, woni ko lolliri jibineede Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O maaki ko raɓɓiri kon haray ado jibineede oo ɗoo, tawi yumma baaba en makko hawri e ko wi'etee caate lajal. Baaba en makko tawi faatike. Idan, hiɗon jeli non anndugol fii oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no jeyaa e salndu e calɗi tati Islaam men on, ko wi'etee al usulu salasa kon. Al aslul awwal huwa ma'rifatul abdi rabbahu. Nde jiyaaɗo on anndata jooma mum. Salndu ɗimmuru ndun ko ma'rifatul abdi nabiyahu. Nde oo ɗoo julɗo, jiyaaɗo Alla anndata oo ɗoo annabaajo makko. E salndu tammuru ndun e sakkitoru ndun ko ma'rifatul abdi diinahu bil adilla. E nde jiyaaɗo Allah on anndirta diina mun kan e hoore dalil, hara naa hottagol, naa ñemmingol wonɗo woo, naa ñentingol wonɗo woo. Tayyib. Haray ko sifa ɗii ɗoo marɗen e nder yewtere men Cheikh Ibrahim. Alhamdulillah. En ɓeydi salminde siɓɓe meɗen heɗitiiɓe en ɓen e sutiiɓe en ɓen fewndo ɗoo ka Évasion Guinée. Inchallah. Haray ɗii ɗoo fof ko toɓɓe himmuɗe. E haray meɗen ɓeydi wattude micro on e sooke mooɗon. E yeru wo ko temps on permiti en, haray meɗen jenti on, inchallah. Naam. E fahin, ɓaawo jarnugol Allahu tabaraka wa ta'ala, naam, e du'anagol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, miɗo ngeli e oo ɗoo Nelaaɗo, naam, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ko shakhsiya, ko personnalité jo moolanaaɗo alayhi salatu wassalam, naam, mo tawata hiɗen rewira mo Allah. Miɗo ngeli oo ɗoo Nelaaɗo, naam, naa kanko rewetee. Wonaa kanko rewetee. Naam. Bal kanko kadi ko rewoowo Allahu tabaraka wa ta'ala. Huwa Abdullah. Naam. Wa Abdullahi ko jiyaaɗo Allah. Denndaangal ɓe Allah tagi ɓen, e Allahu tabaraka wa ta'ala yeetike en, "Wa kullun atawhu dakhirin." Naam. Yani fow aray Allah, ko jippitii ɗum, ko yankinii ɗum, ko jaasinii ɗum. Sabu honɗum? Naam. Sabu ko kanko woni patron on, enen woni maccuɓe. Naam. Enen tagaaɓe. Ko ɓornateeri men labaa woo, ko jawle men hitti woo, ko ngalu men toowi woo, ko cuuɗi men woni luxe woo, ko teddule men e laamu men mawni woo, ko en jeyaa ko e Allahu tabaraka wa ta'ala. Naam. Kono oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam himo rewiree Allah. Naam. Maanaa rewirgol mo Allah ngol no rewee e makko fii yo Allah rewe. Naam. Maanaa ko e makko rewetee fii yo Allah rewe, sabu kanko woni ñentinirgal ngal. Maanaa ko e makko ƴettetee. Ko e makko ƴettetee dewal ngal. Naam. Eyi, ko e makko ƴettetee dewal ngal. Naam. Maanaa ko kanko woni ndaaroggal ngal, ka neɗɗo on ara tintoo si tawii e bi maanaa o siforii no Allah faaliraa mo. Naam, o tintoo ɗon, o moƴƴintinno. O moƴƴintinno. Machallah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Naam. Laatanike on e oo ɗoo Nelaaɗo Allah ñentinirgal labaangal mooɗon ngal. Naam. Haray si en arii e toɓɓere aranere nden, naam, ɓaawo du'anagol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, mo anndanɗen hoore meɗen, wonde si en du'anike mo, hiɗen mari moƴƴere. Naam. Kanko kan du'aniɗen mo, en du'anaaki mo, ko jom moƴƴere. Naam. Huwa khayrul anam. Wallahi. Wa sayyidul awwalina wal akhirin. Naam. Huwa khayrul anbiya'i wal mursalin. Naam. Alayhi afdalus salati wat taslim. Naam. Nelaaɗo ɓuri moƴƴude ko Allah tagi kon fof. Kanko ɓuri teddude denndaangal nelaaɓe annabaaɓe, attiiɓe e sakkitiiɓe, kanko woni patron winndere nden. Ko ɗum wi'i mo sayyidul anbiya'i wal mursalin. Naam. Si tawii wano oo ɗoo, en yamiraama golle ɗe waɗanten oo ɗoo fii en heɓu intérêt, naam, haananii en ka hittu, ka tinnoɗen. Naam. Alqur'aana wi'i en, "Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi, naam, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, naam, taslima." Allahu tabaraka wa ta'ala e malaa'ikaaɓe mum ɓen hino juulude, hino ɓeydande oo moƴƴere, hino yelanoo mo, hino du'anoo mo. Naam. Maanaa malaa'ikaaɓe no yelanoo mo moƴƴere, Allah no ammina, Allah no jaɓa nden moƴƴere. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, sallu alayhi, onon kadi juulee e makko. Allah. Maanaa yelanee mo moƴƴere nden. Naam. Kono ko anndi ton fii oo no hawni, enen si en yelanike mo moƴƴere nden, ko enen nde woni artande. Machallah. Ko ɗum waɗi ɗawgol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam juulugol e maɓɓe ko perdi on ɗawɗo ɓe, wonaa perdi maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sabu ɓe maaki hadis maɓɓe, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara." Mo juuli an laawol gootol, Allah juulay e makko laabi 10. Naam. Maanaa 10 maa on ko 100 Allah. Naam. 100 maa on ko 1000 Allah. 1000 maa on ko 1 million Allah. Naam. E jooni non a anndi jaka oo ɗoo bila tahdid, ko aldaa e wi'ugol mi juula e makko laabi jowi maa jeego maa jeeɗiɗi, no haanani jiyaaɗo Allah on hebbingol du'anagol oo. Naam. Ko ɗum waɗi o maaki, "Aksiru alayya, aksiru min as-salati alayya." Naam. Aksiru min as-salati alayya. O maaki, "Ɗuɗɗinee du'anagol lan, juulugol e an." Naam. O maaki, "Ko du'antoɗon lan kon, du'aaji mon ɗin no hewta lan." Naam. Kono non ɗi yiltitanto on kadi. Naam. Haray en du'anike oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen Islam. Islam no mari définition ji ɗiɗi. Naam. L'islam apporte deux définitions. Définition arano on ko Islaamu addani en, naam, si wiyaama ta'rifu shay'i, ko bi maanaa définisugol, tinndingol huunde no nde wayi. Naam. Ɗo ngeli no jeyaa e ko wi'etee ganndal, ko ganndal anndiniraa, idraku shay'i ala ma huwa alayhi ne. Naam. Anndirgol huunde nden no nde wa'iri non tigi. Jooni ɗen jooɗii ka plateau Évasion Guinée ɗo. Naam. Si goɗɗo no ndaarude en ka plateau, ka télévision fewndo ɗo, ka salon makko, maa ka chambre makko, maa ka tande kanko e ɓeynguure makko nden. Naam. O wi'i ɓeynguure makko nden, "Aree ɗo ndaaren e Oustaz Amadou Diallo e Oustaz Mouhamadou Ba." Ko ɗum woni, o anndi ko évasion woni ndaarde, kono o anndaari homɓe woni ndaarde. Naam. Ne, naam, ɗum no wiyataake ganndal, sabu o anndiraari en no wawɗen non. Naam. Ko saanga o mooɓi ɓeynguure nden, o wi'i, "Aree ndaaren ka plateau, ka évasion Guinée ɗoo. Naam. Aree ndaaren Oustaz Ibrahima e Oustaz Abdallah Mombeya." Naam. Ka o wowli ɗum ɗoo, haray o anndi ko homɓe woni ndaarde. Sahih. Awa ko ɗum wiyetee ganndal, ko idraku shay'i Naam. ala ma huwa alayhi. Anndirgol huunde nden no nde wayi non tigi. Naam. Awa Islaam no jogii taarif muuɗum, définition mum. Ko honno Islaam wa'i? Wo Islaam ka banngal haala Aarabu, Naam. sabu kalima on ko kalima arabiya. Naam. Ko konngol aarabeyankowol. Idan fii yo ngol firte, a naatay taw ka haala Aarabu ton seeɗa. Naam. Ko ɗum waɗi no mbarin ma, poolir ma wo ka haala Aarabu, so on janngidii diina ko non o acciray ma. Allah. Sabu Qur'aanaare nden e hoore mum, ko bi lisaanin arabiyyin Naam. mubiin. Sahih. Ko e ɗemngal Aarabu ɓannginaangal. Idan Islaam no wi'ee ka haala Aarabu, assalaam. Masdaru salaam. Masdaru salaam, ko ko wi'eten kon ka français meɗen, maa ka français maɓɓe, la paix. Naam. La paix. Ko ɗum waɗi Islaam, ko wi'etee ko ɓuttu. Naam. Islaam ka haala Aarabu ko ɓuttu. Ko ɗum waɗi kala julɓe wuuriduɓe e pankareeji, e nambaraaji e hoore tageefo Alla ngun, e hoore tooñugol ɓe, e jaggitangol ɓe, e jaggitugol e dow maɓɓe. Naam. Tawa naa yottanagol diina Alla kan. Naam. Ko jaggitugol e hoore jawle yimɓe ɓen, e ƴiiƴe yimɓe ɓen, e wonkiiji yimɓe ɓen, e teddule maɓɓe ɗen, e ɓuttu maɓɓe on. Naam. Ɓen ɗon hay si ɓe wi'i ko Islaam ɓe woni gollande, naam, kono Islaam jaɓaa ko kañum wonaa gollande. Haray naa Islaam yamiri ɓe. Sabu Islaam tindinaa ɗum. Naam. Islaam ko diinu salaama wal aafiya. Naam. Ko diina ɓuttu e kisal. Naam. Diina ɓuttu ɓernde. Salaamatun baynal abdi wa rabbihi. Naam. Kisal hakkunde jiyaaɗo on e jooma mum. Naam. E kisal hakkunde jiyaaɗo on e wonkii mum kin. Naam. E kisal hakkunde jiyaaɗo on e ɗimmo muɗum, tanaa muɗum. Islaam ko salaamaaji tati. Naam. Ko a hisii hakkunde maa e jooma maa, a daɗii tikkere makko nden, e yedde makko nden. A hisinii tagu Alla ngun fii a hisu ka Alla. Naam. A hisinii wonkii maa kin e tikkere Alla nden. Naam. O gelike? Naam. Haray ko ɗum ɗo wiyetee Islaam ka banngal haala Aarabu. Si en aranii Islaam on ka ta'rifu al istilahi, Naam. ko wiyetee définition théologique kon. Savanɓe Islaam ɓen, karamokooɓe joomiraaɓe gannde toowɓe ɓen, Naam. ko ɓe yewtiti Islaam, hino e senngo dow maɓɓe Ceerno meɗen mawɗo, Abul Abbas, Cheikh al Islam Ibnu Taymiyyata rahimahullahu ta'ala, Naam. o maaki ko wiyetee Islaamu o ko istislaamun lillahi bit tawhid, Naam. wal inqiyadu lahu bit ta'a, Naam. wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Naam. O maaki Islaam ko jebbilanagol Alla jebbiloroo gootimbaaku. Naam. Naa wi'ugol tun mi jebbilanike Alla, Cheikh Ibrahim. Naam. Wonaa wi'ugol tun haray miɗo jaɓani Alla. Seede mum mi juuli, seede mum mi hoori suumaye, seede mum mi fonti Qur'aana mi janngi. Wonaa ɗum tun. Naam. Ko bee ɗum yaada e wootinɗingol mo. Naam. Bit tawhid. Hay o tino qirriti Alla ko gooto. Qirriti Alla ko gooto. Naam. Huuwiri wasi Alla ko gooto. Naam. Rentori kadi e perdinirgol golle mum ɗen wano anndiri non Alla ko gooto. Allahu akbar. Wiyetee istislaamu lillahi bit tawhid. Naam. So ngeli oo ɗoo tawhid, ko huunde araynde ka ɓernde, Naam. nde ara ka tere, nde ara kadi ka feeñannde. At-tawhid fil i'tiqad, wa tawhid fil arkan, wa tawhid fil mu'amalat. Ko bee ɗum ɗoo ara. Donc non ko wiyetee tawhid ko wootinɗingol, min ja'ala shay'in wahidan. Naam. O waɗi huunde nden, immorde ko Arabu wiyata kon huunde nden, o waɗi nde wahhada, yuwahhidu. Ne, o waɗi huunde nden wootere, o wajjinɗini nde. Naam. Ɗum non wajjinɗingol e gootinɗingol, ɗum alanaa si wonaa Allahu tabaraka wa taala. Kala ko wi'aa goo, wiyete ɗiɗi. Sahih. Hein? Si en wii lanɗo gooto, en wiyay lanɗo ɗimmo. Si en wii leydi wootiri, en wiyay leydi ɗimmiri. Si en wii paykun gootun, en wiyay payɓe ɗiɗo. Kono en wiyataa Alla gooto, wiyen Alla ɗiɗo. Hein? Allahu tabaraka wa taala ko gooto, qul huwa Allahu ahad. Ko bajjo seniiɗo. Naam. Jooni non, istislaamu lillahi ko jebbilonargol Alla bi tawhid, gootimbaaku. Naam. Wal inqiyadu lahu bi ta'a. E ɗoworgol mo kanko Alla, ugginanoo mo kanko Allahu tabaraka wa taala, ɗowora mo ko wiyetee kon ɗoftaare. Naam. Min haysil amri wan nahyi. Naam. E ɗum non yaada e jaɓugol yamirooje Alla ɗen e accugol haɗooje ɗen. Naam. Si ɗum non heɓike, haray tammun ɗum ko albara'atu mina shirki wa ahlihi. Naam. Ko dandinagol e shirku on, dandina yimɓe shirku ɓen. Cheikh Ibrahim, Naam. yonataa julɗo on fii o dandinike e shirku on, o dandinaaki yimɓe shirku ɓen, wonde ko julɗo. Naam. O gelike, ko ɗum waɗi ɓay Cheikhul Islam maaki wonde Taarif Islaam on no sakkitori wal baraa'atu mina shirki wa ahlihi, dandinagol e shirku on, yimɓe shirku on. Naam. Joomiraaɓe gannde ɓen ɗuɗɗinno maako e ngol ɗoo konngol. Ɓe maaki, al insaanu laa yakfiihi baraa'atuhu mina shirki wa huwa yuwaali al mushrikiin. Allahu akbar. Yonataa neɗɗo on fii o dandinike e shirku on, kono mo huuwondiri e yimɓe shirku ɓen wonde ko muwahhid, ko aaden tawhid, ko julɗo. Kalla. O welike, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Naam. Yani nde yewtere ɗoo ko faandaa, wonaa wi'ugol wano Ustaz Abdallah waɗi mi vesti, haray si mi yaltii ɗoo ko mi français jo maa mi américain jo de. Naam. Wonaa ɗum faandaa e hadiis on. Ko mo jokki yimɓe ɓen ka fille maɓɓe bonɗe, naam, o fiɓi ko ɓe fiɓi kon, maa o riiwi ko ɓe riiwi kon, kono o huuwondiri e maɓɓe hoore ɗen pille bonɗe. Naam. Haray hannde kadi ko e maɓɓe o jeyaa. Naam. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Naam. Haray ko e maɓɓe ɗon o jeyaa. Naam. Donc haray ko ɗum ɗoo wiyetee Islam ka définition. Naam. Eɗon geli tugaale Islam ɗen, ɗen joni taw maako on, si tawii no woodi ko maako ton. Ɗoo, yewtere nde no yahude. No anndi, wano non ɗen Allah subhanahu wa ta'ala e annditiri kono ko Suuratu Muhammad. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Dhalika bi annahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'dil amr." Sah. Maanaa problème jego ko woni sabu yiɗi heɓu ɓen, ko parce que man yimɓe yedduɓe Allah ɓen, ɓe inni men ɗoftoto goɗɗi goo, men jaɓay goɗɗi goo, goɗɗi goo non men jaɓata. Tigi. Jooni ka jaɓuɗaa goɗɗi goo ɗon, accuɗaa goɗɗi goo, Masha Allah, masha Allah. A luutondiri e ɗaade. Sahih, ko non ni. Nokku goo Allah subhanahu wa ta'ala yewti ɗon directement wonde man o to ƴettu ɓe jaati. Wallahi. Ya ayyuha alladhina amanu la tatawallaw qawman ghadiba Allahu alayhim. La tatawallaw qawman ghadiba Allahu alayhim. Woto on weltude yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tikkani. Eey, tigi, tigi. Jooni, so anndi non Allah tikkani oo ɗoo, wota ɗaɓɓu o njaatige. Masha Allah. Parce que on oo ɗoo ɗen hun o defandataama, o wonantaama kadi ka moƴƴere. Masha Allah, masha Allah, wallahi. Fa inni la, anil mar'i la tas'al. Kullul mar'i bil muqarani yaqtadi. Wallahi. Fii neɗɗo wota lanndo, kala mo yiiduɗaa o tigi e muuɗum, anndu o ñentinay mo jooni. Wallahi. Foti yo ɗaɓɓu yimɓe moƴƴuɓe ɓen, o jokka ɓen ɗon ɗen. Naam, Ustaz. Wallahi, Cheikh Ibrahim, ɗo en arde toɓɓere ɗimmere nden, ko maa ko haqiiqa, haray ko Allah tagi kon fof ko ɓuri bonde ko shirkooɓe ɓen. Ko Allah tagi kon fof addi ka hoore leydi ɗoo, ko ɓuri bonde, akhbasu man khuliqa, ko al mushrik. Naam. Ko ɓuri soɓude, ko ɓuri bonde ko Allah tagi kon, naam, ko shirkoowo. Allah. Ko ɗum waɗi ta'riful Islam, définition Islam on sakkitori honɗum? Dandinagol e shirku on, dandinoo hen kadi yimɓe shirku on. Allah. Haray ɗum ko huunde bonde. Ɓe jeli nokku goo Allahu tabaraka wa taala wi, "Innamal mushrikuna ko najisun." Ka, kala ɓee ɗoo shirkooɓe ɗoo ko ɓe soɓuɓe. En torki Allah, yo Allah yaltinan en shirku e leydi men ndin, o waɗa raaya leydi ndin, raayatu tawhid. Allah. Si en ari e tugaale Islam ɗen jowi, Cheikh Ibrahim, naam, ɗum woni an-nukta athaniya. Islam no mari tugaale jowi. Tugalal bee e ɗee ɗoo tugaale jowi ko intérêt jokkuɗo Islam. Wallah. Ko ngel kewten ni. Tugalal bee e tugaale ɗen jowi ko intérêt, naam, julɓe ɓen, intérêt hay ɓe wonaa julɓe ɓen. Wallah. Tugalal aranal ngal ko seeditagol wonde reweteeɗo woo alaa si wonaa Allah, seedito wonde Muhammad ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Seeditagol wonde reweteeɗo alaa si wonaa Allah, Muhammad ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e maɓɓe. Allah. Intérêt bani Adama on ko honɗum e ɗum? Si a seeditike reweteeɗo woo alaa si wonaa Allah, ɗum fiɓike ka ɓernde maa wano ardiri non ka kara maa, naam, a fowtike. Naam. Ko ɓuri maapaade e gollooɓe ɓen fof ko marɗo patron ɗiɗo. Ne? Naam. Marɗo patron ɗiɗo. Si o yawi miɗo faalaa wulɗan, o yawi miɗo faalaa ɓuuɓuɗan. Allah. A anndi haray tawa réseau on no sajjinaa ɗo, glacière nden no tummbaa ɗo e nder ndiyam. Donc, si o gayni kadi, o jiɓo kadi ɓee ɗiɗo patron ɓe, ko hombo adotoo wancinande? Oya ko wulɗan faalaa, oya ko ɓuuɓuɗan faalaa. Si ɓuuɓi, o maapoɗo e patron makko yiɗɗo wulɗan ɗan. Si wuli, o maapoɗo e yiɗɗo ɓuuɓuɗan ɗan. Naam. Ko ɗum waɗi kala jogitiiɗo Allah tan, Allah fow reweteeɗo, Naam. haray fa huwa mustarihul qalb. Naam. Woni fowtiiɗo ɓernde. Naam. Ko ɗum waɗi seeditagol ngol, fiɓa ka ɓernde mum reweteeɗo walaa si wonaa Allah, ko fowtaare rewoowo on. Naam. Seeditagol wonde Muhammad ko nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Iwtira ɓaawo makko, jaɓana mo Cheikh Ibrahim. Naam. Ɗum no wondi e fowtaare. Wallahi. Diinu Muhammadin ko diinu raaha. Diina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam kan ko diina fowtaare. Naam. Ndaaree marɗo nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo jokketeeɗo, ñentinteeɗo, iwtirteeɗo ɓaawo mum. Naam. E jogitiiɗo mo laala e tambin iwtirteeɗo ɓaawo mum. Ndaaree ɓe ɗiɗo ko mo ɓuri yanngaade. Naa gootum. Naa gootum ka? Ɓe wi'i wo amanoowo mo laala e tambin, o fowtaaki. Wallah. O ñaamataa, o haara, tere makko fowtaaki, ɓernde makko ɓuttaa, jawdi makko daraaki. Wallah. Jogitiiɗo Allahu tabaraka wa taala reweteeɗo, siɓɓe tedduɓe, oɗo hino e jam. Wallah. Rewiroowo Allah ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam rewirnoo Allah kon, o ko fowtiiɗo, ko seeɗanii makko ko buy ka Allah. Wallah. Hiɗon heɗii Allahu tabaaraka wa ta'ala hatonjinaa e gollaneede ko ɗuuɗi. Bal ko hatonjini e gollaneede ko ko laɓɓinanaa mo kon e ko Nelaaɗo jokkaa kon e muuɗum sallallahu alaihi wasallam. Hay si fanɗi. Hay si fanɗi. Sabu heɓike sahaabaaɓe arɓe naati ka Islaam, ɓe wuuridi e Nelaaɗo sallam, ɓe wuuridaare e makko balɗe ɗiɗi. Sahaabaajo silmuɗo naati ka Islaam, ko ñallal gootal o heɓidi e Nelaaɗo sallam, o maayi o naati aljanna. Sabu honɗum? Li ikhlasihi lillahi ta'ala wa li mutaba'atihi li rasulillah. Sabu wootinɗingol makko Allah, laɓɓinana Allah, waɗa sincérité, gollana Allah tun, e iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo sallam on, ɗum hay si ko ñallal gootal naatay aljanna. Wonaa mi wi'i ɗum, naa onon maaki ɗum. Wonaa karamokooɓe wi'i ɗum, ko Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i ɗum. O winndi ka nder Qur'an. Haray ɗoo ko fowtaare jokkuɗo. Tugalal ɗimmal ngal ko iqamus salat, ko ñinnugol julde nden, Cheikh Ibrahim. Yo jamaa on faamu wonde ñinnugol julde, savanɓe goo ɗaɓɓiti ko ko wi'etee ugginoo ɓantoo, jottoo helta koppi fontoo. Nafaaji nayi ɗum ka alaa e ɗum. Sabu o wonɗo waɗde athlète, wonɗo dogude, bimbi bee nanga causa, cimenterie, maa cimenterie, Koya, maa Hamdallahi, Matoto, on woodi ko faalaa, ko cellal o faalaa, ka. Awa ndee julde kadi, Alla no mari secret nder ton. Ko raɓɓiɗi kon en alaa tan yewtugol ɗum ɗoo, haray jogiiɓe contact ji meɗen no waawi en noddoyde ɓaawo nde yaltuɗen ka studio ɗoo. Wallinanen ɓe gootun gootun. Julde, neɗɗo no mari nafaaji 70 e nder julde, hara naa baraaji naadayɗi ɗin. Baraaji 70. Hara naa baraaji naadayɗi ɗin aljanna ɗin. Maanaa moƴƴereeji, ko wi'etee fawaa'idu, impact ji e nafaaji, importance ji, neɗɗo no heɓa e julde nden piiji 70. Taa gootun ɓee ɗon ko artanta, ko cellal makko ngal, e wonkii makko kin, e haqqil makko kin, e tere makko ɗen, yaani e jikku makko. Hara naa njoddi ko yoɓoytee kon, "Udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna." Naatee aljanna sabu ko gollaynoɗon kon. Julde no jogii ɗum. Haa mo juuli, o juulanii hoore makko. Mo accii ɗon kadi lorrii hoore mum de. Tugalal tammal ngal ko itaa'u zaka. Ittugol oo ɗoo jakka, mo wona ɗe wi'eede, jon jawle en sikkay ɓe ɓiƴa, ɓe tampina, ittu ka jawdi maa jonnaa goɗɗo mo yanganaaki ndi. Ko intérêt maaɗa. Nelaaɗo sallam maaki jakka on ko ɗum ko tathirun lil mali ka, ko tathirun lin nafsi. Ko laɓɓinay ɗum jawdi ndin, ko laɓɓinay ɗum wonkii maa kin. Sabu ka jawdi maaɗa, si a ittii ɗon a nafirii goɗɗo, pullo fof tawi ka gorohum maa yaari woo, gerehum maa iwrantaa ma ɗon ka. A anndataa hetti oo mo fagguɗaa e oo mo waɗanɗaa haa ñande sattende yani e maa, maa goɗɗum yani e maa. O wakkiloto, o tilfa wonkii makko kin fii maaɗa an, o holle wonde ni giggol ko giggol yoɓirtee. Anglais ɓe wi'i wo, "One good turn deserves another." Moƴƴere fof no habbii moƴƴere goo kadi ñande goo. Kala mo moƴƴiɗaa e mum hara a hettii mo. E kadi an ittoowo oo ɗoo jakka, wonkii maa kin laaɓay e jikku wi'eteeɗo nguddan on. Eɗon anndi no jeyaa e ko nguddan boniri, si neɗɗo wonii gudduɗo, Cheikh Ibrahim, o ɗaway yimɓe ɓen ko wi'etee al bukhlu, ɓe wi'i wo ko wi'etee nguddan ko jogitagol moƴƴere mum ɗawa yimɓe ɓen. Saloo moƴƴere mum hewta yimɓe ɓen. Hara naa ka laakara tun, guddo naatataa aljanna. Ka aduna ɗoo tigi tigi taw, si neɗɗo woni wudduɗo, o wuddanay yimɓe ɓen haa si guddan ɗan woni jikku makko, o wuddana hoore makko. Tawa nafataa hoore makko. Hara e hoore makko o nafataa. Yi'a jon jawdi alaa ko alaa. Si a tawi mo ɓanni boolu makko ñaametee, sikkaa ko ɓikkoy ñaami luttini. Si a yii mo e nder oto makko, ka o yaari wo ko wallee lan ɗoo, aidez-moi ici, hara ko patron ɗum. A faamii ne? O darna cuuɗi ɗum fof, yimɓe hoɗa e muɗum, o hendoo buuɗi kanko, o waala ka kelɗa. O tilfa hoore makko. Si a yii mo watti darii, sikkaa ko ƴettaaɗo golle, ko ayna dambugal goɗɗo. Isan guddan no boni, jakka on non laɓɓinay wonkii kin, sanza ki itta guddan e makki. Tawti non joddi mawni ndin, joddi jakka alaa, si wonaa aljanna, sabu Allahu tabaaraka wa taala yewti hadiisul qudusi, o wi'i, "Miɗo mari ɓeynguure ka hoore leydi ɗoo, ɓeynguure an nden ko miskinɓe ɓen, waasuɓe ɓen. Kala toppitaniiɗo lan ɓeynguure an nden, min kadi mi toppitoyto mo yawmal qiyaama." Haray ɗum ka jakka. Ka banngal hajju, yani korka kan. Tugalal nayaɓal ngal. Korka kan, a hoorataa ɗoo haa ɗum ɓeyda Alla laamu, ɓeyda Alla grade. Sa hoori ko an jeyi. Hay si hadiis on o sellaa e sanaduuji goo, e konnguɗi karamokooɓe goo, ɓay ɗen ngelo no Cheikh Albani maaki hadiis on o sellaa. Kono non naa maana on woni laaɓaago, maana on no selli kin. Ko woni ko sanad on min haysil qabuuli wa raddi on. Ko ɓenta kon ilmu diraaya kon. Jannay ɗum ɗum fii tuugorɗe hadiiseeje ɗen ka ƴettaa ɗon. Mi holli wonde haray sanad on min haysil isnaad o sellaa. Kono Nulaaɗo sallam maaki wonde, "Suumu tasihhu." Hooree sellon. Ana korka no wondi e cellal. Ɗum fof no anndi, sabu nduu ɗoo fulkuru piyayndu ñaameteeji ɗin. Lebbi 11 hindu piide jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. A okkaama lewru wooturu ka fowtoɗaa 12 heures maa 11 heures maa 13 heures de temps, ittiri no jemma on yaawita arde o. Fowtinaa fulkuru ndun, nde lewru ndun no maaya, haray ndu wontii kadi kesun, maanaa gerenji ɗin, ñiiƴe ɗen wuuritii kadi, fii fuɗɗitagol golle kadi ɓaawo suumayee. On anndi korka ko cellal ka. Tawti non ko joddi mun ndin kon, Nelaaɗo sallam maaki, "Inna fil jannati baabun yuqaalu lahu Rayyan, yadkhulu minhu as-saa'imuna yawma al-qiyamah, idha dakhalu minhu ughliqa, wa lam yadkhul minhu ahadun ghayruhum." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, dambugal no ka aljanna ngal wi'ee Rayyan. Ko ɗon hooruɓe naatiroyta yawmal qiyaama. Si ɓe naatii ngal soke, gooto naatirtaa ngal si wonaa kamɓe. E ko Nelaaɗo maaki kon, "As-sawmu junnatun minan naari ka junnati ahadikum minal qital." Yani korka kan kadi ko heedoode mooɗon e yiite, wa si on yehii ka hare ko goɗɗo nanta no fella kon, o ɗaɓɓa ka o ɓuppinoo, ma o ƴetta njandi o kalira soppannde nden. Yani ko nin korka kan wayi. Haray hajju on, ɗen anndi ko tummbondiral moolanaangal ka julɓe ɓeydoyoo. Ka anndindiral waɗa, ka iimaanu heɓoo, ka kulol Alla heɓoo, ka hormankaaku Islaamu mawninee e ñallal ngal Arafaat. Ko ɗum waɗi ɗon kadi ko intérêt meɗen enen julɓe. Ko ɗum waɗi haray faljaari haa hewti ɓe yahooɓe Makka arta e mantugol tarawooje e tamarooje. On jelike? Wala e patarawooje no Makka e tamarooje. An a yiyaari ko naɓu maa Makka kon. Ko naɓu maa Makka ko li yashhadu manafi'a lahum. Ko fii yaa heɓoy nafaaji. Seeditoyoɗaa, tawdeɗaa e nafaaji Alla no waɗan maa e ndii ɗoo leydi hajjirteendi. Al Makkatul Mukarrama. O de si arti, no mari souci kadi yillitagol. Haray no mari souci sago maa hitaande ɓe yahay. No marani souci kadi ɓe yahaali ɓen. Tigi. Yashhadu manafi'a lahum. Anndi julɗo moƴƴo, ko on yiɗanoowo yimɓe ɓen, ko yiɗani hoore mun. Kono so a yehii a yii kon ko yiɗaa ɗon, sago maa ko arata ko an attoto heewde. Kono non sago maa kadi hay gaño maa tultataa ɗon, naa fii giɗo maaɗa. Donc haray ko sifa ɗii ɗoo woni nder ton, Cheikh Ibrahim. E ɗo waawi daraade ngon senngo ɗon. Haray ɗo yewtere nden no laaɓa. Inchallah, ko ɓa tan on yaaja, si naa ɗon yeña no ɓuri nii ɗen. Haray ɗii ɗoo fof kontaaɗi ɗoo, ko tawayɗi hara nafoore gootel, si tawii Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴike e maaɗa, a waawi gollugol ngel gootel ɗon, e ngel ɗon laaɓi poy, ngel moƴƴi, nafii ma ka aduna ɗoo, e nafii ma laahara. Tentinii tugalal ɗimmal ngal, si en ndaarii wano julde nden. Ko waɗi julde nden, si tawii woni Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴike ma julde nden nde selli, nde haɗete kala ko wi'etee faasiqankaaku, kala ko wi'etee bone, ño'ugol goɗɗo, jaamugol jawdi goɗɗo, kala ko tawata hara ɗun ɗoo ɗen ko lislaam on no toŋan ma, si julde maaɗa nden nde moƴƴi, nde haɗii ma ɗun ɗon. So ɗoo, ɗon feƴƴude nde toɓɓere ɗoo, si en dartii ɗoo, en wi'ay ko ɓuri e ɗuuɗude julɓe Laggine ɓen hannde, julde maɓɓe nden haɗaali ɓe ɗin ɗoo piiji ɗoo. Ko waɗi si julde nden haɗino ɓe ɗun ɗoo, parce que Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i kon ko maa waɗa. Si tawi woni ko Allah wi'i kon waɗaali, haray an ko ko waɗɗaa kon woni a waɗiraali no Allah wi'iri non. Naa e ko Allah wi'i kon ella on woni, haray ko wi'anaa ɗon ella on woni. Ko wi'aɗaa yaa waɗu kon, ko ɗon ella on woni. Haray ko ɗon. Si réseau on hino moƴƴi, téléphone on no moƴƴi. Communication wonay facile. Communication wonay facile. Si a noddii to yahi e goɗɗo goo, anndu a raati chiffre gooto. Donc, wa kazalika non e senngo meɗen Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah wi'i en kon ɗun ɗoo ɗen hun haɗay en ɗun ɗoo, moƴƴinanay en ɗun ɗoo, danday en ɗun ɗoo. Si a yi'aali on résultat ɗon, a raati ka fuɗɗoode. Machallah, machallah. Naam, Ustaz, maa kon no e sooke mooɗon. Awa, Cheikh Ibrahim, fahin ko ɓeydugol jarnugol Allahu tabaraka wa taala e du'anagol oo ɗoo ɓurnooɗo ɓurnaaɗo tagi fof. Ko maa ko ɗon kon tanngol no faaɗi. Naam. Ɗen jogii programme télévisé maa programme radio, haray ko ko eɓɓaa. Naam. Wonaa enen tun, ko émission ɓaawo émission. Naam. Haray halqa goo si feƴƴii, halqa goo kadi no arde. Naam. E ɗum non hiɗen anndi haray programme ji goo, immorde e journaux ji e piiji no woodi, e publicité ji e ko wayi wa muɗum. Naam. Kono haray en aray nde ɗoo toɓɓere tammere e yewtere men nden, ɗum woni ahdaful islam, ahdafu sharia al islamiyya. Naam. Objectif ko visani kon. E miɗo jiɓoo haa honno mi wowlita ɗum ɗoo e Pular, sabu am mi wowlay Pular hay si ko leerji 5 hara mi jillaali on haala goo. Naam. Hakkee ko tawi ngal ɗoo Pular no wela lan, e pulankaaku ngun no wela lan, miɗo yiɗi bungirgol ɗum, kono Islaam on ɓurani lan ɗum. Naam. On jelike? Haray oo ɗoo Islaam no jogii faandannde. Naam. Ko wi'etee hadaf. Naam. Islaam on no faandanii tageefo ngon piiji jowi. Fii yo moƴƴere yaltu e ɗin jowi, e fii yo ɗin jowi hisu. Naam. Kala ko tuusi, kala ko meemi gootel e ɗin ɗon jowi, tilfi ɗi, maa bonni ɗi, naam, maa tampini ɗi, Islaamu harminii nden huunde ɗon. Naam. Aranun ɗun ko addiini. Naam. Diina banii Aadama kan. Naam. Kala ko kapitata, kala ko heefata, kala ko tolata, maa kala ko ɲomitata diina banii Aadama kan, naam, ɗuyta ka, Islaam harminii ɗun. Ko raɓɓiɗi kon mo no humpaa ko Alla harmini, yo ndaaru ɗii piiji joyi ɗoo. Naam. Kala ko tampini gootel e ɗii ɗoo, maa lorri gootel e ɗii ɗoo, maa bonni gootel e ɗii ɗoo, Islaam harminii ɗun. Naam. Islaam harminiray kadi nassan fil kitaabi aw nassan fis sunna. Naam. harminira ƴiyal ka Qur'aana, maa harminira ƴiyal ka sunna Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Diina kan. Ɗun non ko yaawi bonnude diina goɗɗo, toɓɓere aranere nden ko shirku. Ko yaawi bonnande goɗɗo diina makko ko majjere. Sabu si neɗɗo majjaama, o anndaa ko o duwaa waɗde kon, o woni taniina malani, ko bee Ibliisa ara wona yeeso makko ɗowa mo. Ko ɗun waɗi Imaamu Shaafi'i maaki, "Hadaran minal jahli." Rentee e majjere, fa innahu yusaa'iqu ilal fitan. O maaki majjere golle mun ko naɓugol yimɓe ɓen ka boneeji. Ta gooto jaɓu majjere diina mun. Ndaaree ko Ceerno men maakani ka Akhdariyu. "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi." Ko adii waɗɗaade neɗɗo on ko sellingol finde mun iimaanu e baŋŋe Alla, ko hikkanii mo ɗon ko nde o anndata ka ñaawooje ka ɗoo diina makko. Kon ko himo moƴƴinira ɗi farillaaji toɗɗiiɗi mo. Haray ganndal ngal. Diina kan, kala ko bonni diina, Islaamu faalaaka. Ɗiɗaɓun ɗun wonki kin, an-nafsu. Ja'ati shari'a hamiyatan wa himayatan anin nafs. Diina kan ardiri, shari'a makka on ariri reenugol wonki kin. Kala ko bonni wonki, kala ko tampini wonki, kala ko letti wonki, kala ko ɗuyti moƴƴere e wonki, Islaamu faalaaka. Naa fii non kanko itti wonki. Ko ɗun waɗi e nder boneeji ɗi Alla yeddiraa ɗin, warugol hoore, ittugol wonki gomɗinɗo Alla, e warugol goɗɗo e hoore tooñe, no jeyaa e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude, minal kabaa'ir. Islaamu reeni wonkiiji ɗin. Ko ɗun si Islaamu wi'i, "Wala taqtulu anfusakum." Ne, Islaamu wi'i, "Wota on waru hoore mooɗon." Sabu mo warii ko yo hende o ware. Ɗun woni shari'a Allahu tabaraka wa ta'ala, ko ɓe tala loi du talon. Mo warii ko yo ware. Jooni non, si a warii a ittii wonki, a wonii sabu kadi wonki maa ittaama. Alla wi'i, "Wala taqtulu anfusakum." Jooni a yeebii wonki maa ke, wonki goɗɗo, a wonii sabu yo wonki maa Wonki maa kadi yeebo. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, "Wota on ittu wonkiiji mon ɗin." Al aqlu. Siyanatan anil aqli. Shari'a on arri kadi reenugol haqqil kin kadi. Kala ko goɗɗo ñaami, maa ko o huuwi, bonnani mo haqqil makko kin, maa o heɗii, bonni haqqil makko kin, maa o ɓattii, bonnani mo haqqil kin, harmi. Ko ɗun harmini beere, Cheikh Ibrahim. Ko ɗun harmini duroogu. Ko ɗun harmini sigareeti. On faami? Ko ɗun harmini ñaamugol haa papparanno. Ñaama haa waawa tabalde heyre. Ñaamugol ko dagii ko ñaama haa feƴƴintina. Hay si no dagii. Ko ñaametee kon hay si no dagii, na yo tigi ñaamo haa o ŋaɗa. Ko yo feccu reedu ndun pecce tati. Annabiijo Islam, le plus grand médecin. Ɓurɗo anndude fii cellal bani Aadama on, sallallahu alayhi wa sallam, o maaki feccu reedu ndun pecce tati, ñiiri ndin, e ndiyan ɗan, e henndu ndun ko fowtira. Woɓɓe non waɗa ɗun fow maaro. O faami ne daro inna mi anndaa hannde on no mi jodata. Innde Alla tawa wata wonde ko laaɓi. Ɗun ɗon haray duwaaka, musiɓɓe tedduɓe. Haray haqqil kin, kala ko bonni haqqil kin kon harmi, ko harmini beere ko ɓay bonnay haqqil. Ko harmini duroogu ko ɓay bonnay haqqil. Islaamu ari tammun ɗun ka shari'a muɗum fii reenangol en haqqillaaji men ɗin. Allahu tabaraka wa taala no reeni haqqil bani Aadama, sabu ko ɗoo o tumbi faweede nden. Faami? Ko e haqqil kin o fawi wi'eede fawaama waɗugol huunde kaari e huunde kaari. Nela sallam maaki fii yimɓe nayo ɓantanaaɓe karambol, ɓe maaki no e ɗin almajnuunu. Hatta yafiiqa. Ne, oo ɗoo feetuɗo haa ñande o selli. Ko ɗun waɗi kala ko bonni kii ɗoo haqqil haray haɗi on tigi rewugol Allahu tabaraka wa taala, o nanngitiroyte fii makki. Bon, nayaɓun ɗun ko almaalu. Ko bonni jawdi woo Islaamu harmini. Kala ko bonni jawdi, Islaamu harmini. Allahu tabaraka wa taala no wi'ay, "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman." Nokku goo Alla no wi'ay, "Wala tubazziru innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin." Nokku goo Alla no wi'ay, "Kulu washrabu wala tusrifu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin." Maanaa ɗee ɗoo fow aayeeje ɓay tan on faaɗi, waktu men on moggo ɓitti, haray ko reenude jawdi. Kala ko bonni jawdi Islaam faalaaka, Nela sallam maaki no jeyaa e ko mi haɗi on kon ida'atul amwal. Yeebugol jawle, ƴettugol jawle mum furna, e yanude finansa ɗum. E piiji fijindaaruuji e geddi, ka tawata baraaji alaa, moƴƴere alanaama. Wano o coodi lari en, o fari ñaaki en, e ko waywa muɗum. On faamii ni? E ɗii bidiyaaji ɗi Alla wonaa rewireede en, ƴetta jawdi maa finansa ɗon, a alaa baraaji ka Alla, jawdi maa ndin nafaari maa Alla ɗon. Woni ida'atul maal. No jeyaa e ko Islaam on ari reenugol ka naya, ka jowaɓun, as-sihhatu al-ghaliya. Cellal seera piriwal ngal. Cheikh Ibrahim, eɗen jooɗii ka Évasion ɗoo, ka plateau ɗoo. Hiɗen yewtude, hiɗen fontoo, hiɗen fewtondiri e siɓɓe meɗen, e yiɓɓe meɗen ka yaasi. Sutiiɓe en oo ɗoo saa'i ɗoo, ko ɓay ɗen wondi e cellal. On faami? Kala yawuɗo neema cellal, en torike mo yo daw e 8 heures donka. Nelaaɗo maaki ko ɗum ɗoo woni ngalu ɓurngu mawnude. Ɓurngu mawnude. O yaha kadi e 14 heures ñaasidini. O rewra ɗon, o ara Jean Paul II, o yaara non e laptaneeji ɗin ɗon haa o memoya Koya. O taway Mo heɓi cellal wi heɓaali. Haray ko goɗɗum goo faalaa. Pullo Fuuta wi mo yi'i boobo buutoori ndin. Boobo hunkun wi ko neeneri ndin humpaa. On na jam faalaa ko peɗeede. Haray oo ɗoo cellal, ko wiyetee cellal o ko huunde seernde piri. Sala salam maaki yimɓe no heewi welsindaade ɗum. Haray kala ko bonni cellal goɗɗo, Islaam no harmini ɗum. Ko ɗum waɗi haray senngo nder ɗo nawnaare wiyeteende Ebola, tampinde hannde leyɗe heewuɗe aduna Allah on, paniki jamaa on, maapini gouvernement ji ɗin, maapini giɗo e gaño. Haray ndee ɗoo nawnaare ko rentagol e wi'aaɗi ɗin hino wona sabu muuɗum. Ka kulle, ka buruure. Ɓaawo eɗen anndi ɗee kulle sappaaɗe fow, wonde hiɗe wona neene ndee ɗoo nawnaare, ɗee ɗoo kulle fow ko harminaaɗe ka diina Islaam. Donc, Islaam no jogii ɗon victoire. Islaam no sunii hannde. Tawde fii ndee nawnaare no wowleede, leydi Lagine ndin no jeyaa e leyɗe jarriboraaɗe nawnaare nden. Kono Islaam kadi no heɓi ɗon welo welo hun. Tawde ko ko harminaa duuɓi wuluure e goɗɗum ka sharia mun. Yimɓe jarribi, yimɓe yawiti, wuuri e mun. Tawi ndee ɗoo nawnaare no iwra ngon senngo ɗon. Haray eɗen toroo jamaa on e innde Islaam, e innde patriotisme, e innde leydi men ndin, e innde yurmeende, yurmegol hoore mun, yurmee yimɓe mun ɓen, yurmee siɓɓe mun ɓen. Hay julɗo e keefeero, hay julɗo mo wonaa julɗo jeyaaɗo Lagine ɗoo, haray eɗen aanani mo, eɗen yurmee mo. Eɗen toroo jamaa on yo ɓe ƴettu précaution ji ɗin. Yo ɓe anndu ko Alla woni muuyoowo on, kono sababuuji ɗin ko enen ƴettata ɗi. No wiiraa yo sooɗire, yo sooɗire non. Ado wiyeede yo sooɗe ɗoo, Islaam wiino yo neɗɗo on deƴƴu, yo sooɗo, yo goso. No jeyaa e gomɗinal laaɓal. Laaɓal. Hara yimɓe ɓen aynitan laaɓal ngal. Yimɓe ɓen woɗɗo ɗee kulle haɗaaɗe ñaamugol. Ado Ebola arde, Islaam harminiino accaaka. Ebola kadi humpitii en kadi bone no e majje. Hara eɗen haani accirde, awa hay si tawii ko sabu danndugol wonkiiji men ɗin. On faami, ɗum le ko ɓuri en haanande ko accirgol sabu gomɗinal Allahu tabaaraka wa ta'ala. Sabu accirɗo huunde fii Allah wano mari joddi. Haray cellal ngal wota en fijir ngal. Yimɓe yo aynitan laaɓal, galleeji ɗi yo fitte haa laaɓe. O ñomo ñama marjaawo ko woni ka jimbe yo ɗum itte. Peɗaali paykoy koy yo herñe, yo ɗum ndaare, yo ɓe gose, yo ɓe watto laaɓuɗi. Pooji ɗin yo maroye ka paykoy koy gayni huntude haaju mum o, yo ɗum hibboye loote haa laaɓe, waɗe eau de javel saƴƴe, hippe. Miranji ñaameteeɗi ɗin yo layɓe si ñaamee. Cheikh Ibrahim. Si naa ɗum, wonaa Ebola tun wonta problème men on, en wona yimɓe ɓe sellaa. Islaamu non no ari reenangol en cellal men ngal, ko ɗum waɗi si Islaamu wi'i, "An-nazafatu minal iman", laaɓal ngal ko e gomɗinal ngal jeyaa. Haray ko ɗee ɗoo toɓɓe jowi e diina kan, wonkii kin, haqqil kin, jawdi ndin, e cellal ngal. Si on nanii sharia Islaamu on, ko ɗii jowi Islaam ari reenugol. On faamii ne? Kala ka ittirɗaa ko reenaa e ko aynaa ko e nder ɗii jowi ɗoo naatta. Diina kan, haqqil kin, maanaa wonkii kin, jawdi ndin e cellal ngal. Kala non tuusuɗo ɗii ɗoo, bonnani ɗii ɗoo, maa bonni ɗii ɗoo, maa tampini ɗii ɗoo, Islaamu faalaaka mo. Wonɗo woo wonɗo. Kala woo kadi ko tampini ɗii ɗoo, hambi ɗii ɗoo, tilfi ɗii ɗoo, Islaam harmini nden huunde. Haray ko ɗum ɗon marnoɗen, ko yewten e on bannge ɗon. Haray ɗo tammeɗen on ɓattike ka lanna. Jooni, toɓɓere fii Jibril Nelaaɗo sallam, on ƴettanay ɗum ɗon e nder 1 minute. Gasi. Si homɓe jonnen contact ji ɗin, fii musiɓɓe meɗen humpoyaaɓe ɓeydagol ɓuri nii, maa ɗum karamokooɓe faljitayɓe en e ɗum ɗon, maa ɗum hatonjinɓe kadi e seenagol wallitoo en e ka plateau meɗen ɗo ɗen hun haray fof muɗum, en sakkitorii ɗum ɗon, inchallah, ko nani en ɗa seeɗa. Gasi Cheikh Ibrahim, on jarnaama ɓaawo jarnugol Allahu tabaaraka wa ta'ala, e du'anagol Nelaaɗo meɗen on Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e weltanagol kadi panel on, personnel ɓe plateau Guinée, e ni Évasion Guinée ɓen. E denndaangal kadi e aynituɓe en fewndo ɗo, ka nder leydi meɗen ɗo e ka yaasi meɗen. Haray yejjitaali salmingol siɓɓe julɓe ɗimmooɓe meɗen. Ɓe aanan en fewndo ɗo siɓɓe meɗen Guinéen ɓe wonɓe e ndii ɗo leydi Angola. Haray wonkiiji meɗen no e maɓɓe, fondooji meɗen no e maɓɓe, hiɗen yiɗi ɓe, hiɗen aanani ɓe, hiɗen yurmani ɓe, sabu ndii ɓitteende nde ɓe fewndi e muɗum. En torike Allahu tabaaraka wa taala yo Allah jontu ɓe dimu maɓɓe ngun. O aynana ɓe jawle maɓɓe ɗen e wonkiiji maɓɓe ɗin. Hiɗen salmina ɓe fow ko aldaa e wi'ugol o e o. Sabu kala ko ɓe wi'i wo Cheikh Ibrahima a maayataa ñande giɗo maa maayi. Kono a aanay ñande giɗo maa aani. A tampa, a yani, a maayataa ñande giɗo maa maayi, kono a tampay ñande giɗo maa tampi. A maayataa ñande giɗo maa maayi, kono a hersay ñande giɗo maa hersi. En hersiraaɓe siɓɓe meɗen ɓen Angola, kono hiɗen anndi fewndo ɗo hiɓe e situation mo anndanɗaa hoore maa, en haani toraade Allahu tabaaraka wa taala yo Allah hoynan ɓe ɓuri mum. Allahumma amin. E ko wayi wa ɓe fow haray en weltanii. Jibineede Annabiijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ko hawri ko e nduu ɗoo lewru, Rabiul Awwal. E hiɗen fewndi e mayru fewndo ɗo, no wi'ee paran ɗimmuru ka haala meɗen Pular. E haray Nelaaɗo sallam ko jibinaa ko Makkatal Mukarrama. Naam. Baaba en maɓɓe no maakee Abdullahi, soro maɓɓe ka baaba no maakee Abdul Muttalib. Yumma maɓɓe no maakee Aminatu, soro maɓɓe ka baaba no maakee Wahabin. Ka neene. Woni Aminatu, yani ka neene. Naam. Woni Aminatu bintu Wahabin. Naam. Amina woni yumma maɓɓe, soro maɓɓe woni Wahab. Naam. Haray dambe maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallam aroyi fottoyi. Ok. Immorde ka yumma maɓɓe e ben maɓɓe, e maamiraawo maɓɓe goo ton, inchallahu. Naam. Kono ɓay haray leer on imo nangi en, faaɗi, naam, ɗum waawi darnde ɗo yewtere nden. Inchallah. Haa ñande goo kadi, inchallahu, en tumbondira e musidal men ngal, e musiɓɓe men ɓen ka Islaam e ka enɗan. Naam. Ɓeydondiren e ndee ɗoo toɓɓe nde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray téléspectateur ɓe jooɗiiɓe ɓe men Évasion Guinée, haray men salminii on, o yewtere nden taƴi neppi ɗin holti moƴƴa. Miɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu on e ɓen ɓe o mantin, hittotooɓe konngol, ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon e konngol ngol. Haray, Oustaz, e nder 20 secondes, jooni non contact ji mooɗon ɗin wonande kala faalaaɓe ɓeytaade maa ko on, hara ɓe ɓeytoto. E tawi haray ko yewɗen kon ɗoo fow, si tawi en arii faljugol ton, hiɗen torii karamokooɓe ɓen faljitugol en. Naam. Karamokooɓe wonɓe ka yaasi sutiiɓe en ɓen. Naam. E si tawi woodi ko goɗɗo faamaali ton ko faalaa faltaade, haray mo waawi noddude ka numéro 622, naam, 27 11 67. Naam. 622 27 11 67. Naam. E ka 664 67 05 03. Ok. 664 67 05 03. Naam. Haray ka Facebook ko Abdullahi Ba. Naam. E Abdullahi Ba, haray ko heewi kon ka photo profil. Haray ko min e karamokooɓe an Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba ma Docteur Abdoul Majid Kongolejo on woni ka profil ton. Naam. Haray ka Skype ko Abdullahi Ba point 972, ka Skype Abdullahi Ba, Ba on e Abdullahi on no koolondiri, naam, point on 972, haray ka Gmail ko Abdallah Mombeya Gmail, Abdallah Mombeya. Haray ɗo kala no ɗo yewtere nden ɗo nde laaɓi nde en darike ɗo ɗen musiɓɓe julɓe, haray en e yontere aray nden. Kala karamokooɓe kadi hatonjinɓe wallitagol e oɗo émission, ɓe waaway noddugol ka 664 26 16 26, 664 26 16 26.